إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala. Nou avoy lape benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Quran, "كنتم خير أمة أخرجت للناس." Zot, vedir bann mizilman, se meyer pep ki Allah subhanahu wa ta'ala finn kre dan laras imenn. Allah subhanahu wa ta'ala osi dir dan Quran, "وكذلك جعلناكم أمة وسطا." De set fason, Allah finn fer sa ummat la vinn enn pep dan le zis milie. Se pa enn pep ki al ver lextrem, ki andeor Islam, e ni enn pep ki fer, kouma dir, kamaleon, sanz kouler dapre lavantaz, dapre sitiasion. Imam Malik rahmatullahi alayhi, li dir, "لن يصلح آخر هذه الأمة إلا بما صلح أولها." Sa ummat, li pa pou retrouv so grander, li pa pou retrouv so siperiorite, li pa pou retrouv so dominans, exsepte si li retourn li ver bann prinsip ki ti ena oparavan. Siperiorite sa ummat depi lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, diran lepok de bann kalif, diran lepok de bann gran, gran lanpir islamik. Alor, sa siperiorite, sa dominans, kot la bann lanpir ti ariv ziska kelke kilomet avek Paris. Selwi ki lir listwar, li pou trouve. Sa lanpir islamik ki ti etann de les a lwes, de les ziska laport de Lachinn, a lwes ziska lextrem de la Libi, e ziska, vedir, lamwatie Lafrik. Tousala ti sou kontrol de bann mizilman. Dominans de bann mizilman, siperiorite de bann mizilman. Kot lemond ti retourn ver le sant de ledikasion an Irak, le berso de lakonesans. Alor donk, Imam Malik rahmatullahi alayhi, li dir, sa siperiorite, sa dominans, nou pa pou kapav retourn ver sa, sof si nou fer parey, nou retourn nou parey kouma finn ena oparavan. Ki vedir nou bizin retourn parey? Boukou dimoun finn retresi sa dan selman laspe reliziez, ki vreman inportan. Nou pa pou kapav retrouv nou grander, nou pa pou kapav retrouv nou siperiorite si nou din li pa koresponn avek din ki finn pratike par bann sahaba, ki finn ansegne par Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nou pa pou kapav retourn dan sa grander si nou pa pratik Islam kouma sa kat imam, Imam Abu Hanifa rahmatullahi alayh, Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad finn pratike. Definitivman, sa li enn kiksoz ki inportan, se ke nou, vedir, siperiorite li baz lor kantite, nou pou koresponn, nou pou konform noumem a lasoumision ki finn ansegne par Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Pena okenn dout. Me selman, frer e ser an Islam, dounia, li pa repoz selman lor ibadat. Dounia, li pa repoz selman lor kantite swalat. Li pa repoz selman lor nou ador Allah, nou pa fer shirk. Parski dan Koran, ena enn seri de bann lalwa. Ena lalwa konsernan zerans de larzan, lekonomi. Nou ena bann lalwa konsernan lavi konzigal. Nou ena lalwa konsernan vwazinaz. Nou ena lalwa konsernan relasion avek bann lezot kominote. Nou ena lalwa konsernan jihad. Nou ena boukou lalwa ki ena dan Koran. Alor donk, frer e ser an Islam, si nou anvi retourn, regagn sa dominans e sa siperiorite, apre lasoumision a Allah, lobeisans a Allah, apre ki nou pronn linisite d'Allah e konformite a Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ena osi lezot kiksoz inportan pou ki nou respekte, ke se swa o nivo internasional oubien o nivo nasional. Enn vre lider. Enn vre lider, li indispansab si sa oummat la anvi retourn, retrouv so glwar. Enn vre lider. Se kwa enn vre lider? Nou ena enn model, 23 an li finn viv, se Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. ولا يخافون لله لومة لائم. Kalite sa lider, kan nou ekout, nou lir sirat Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e nou lir bann lider ki finn res lor tras Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Abu Bakr, Omar, Ousman, Ali, e osi bann lezot, enn de bann partikilarite de sa bann lider apre lasoumision, se ke personn pa kapav diriz zot. Se Allah ki diriz zot. Zot desizion, li pa atase avek ni larzan. Zot desizion, li pa atase avek ni santaz. Zot desizion, li pa atase avek laper, avek ostilite, avek nanye. Zot desizion, se bazan lor zot konviksion ki trouv dan Koran e trouv dan lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Se pou sa ki Allah dir, ولا يخافون في الله لومة لائم. Zot napa per personn, exsepte Allah. E nostalzi, frer an Islam, e petet regre, kan ou trouv enn lider Nasara. Enn lider Nasara, si sa lider Nasara ti mizilman, be Islam ti pou regne lor sa later an lan 2025. Sa lider kretien ki li pa gagn traka, ki dimoun dir, kisannla pe kontan li, kisannla pe koz move lor li, kisannla, vedir so lintere pe et, vedir bafwe, kisannla pe perdi, kisannla pe gagne, alor ou'nn trouv prezidan Lamerik. Ou imazinn ou ki si sa prezidan la, avek so konviksion personel e reliziez, li pa gagn traka ki Lerop pe dir. Li pa gagn traka dan so parti kisannla pe dir. Li pa gagn traka kongre ki pe dir. Li pa gagn traka prezidan, ansien prezidan pe asiz la. Li pa gagn traka personn. Ou kone si nou ti ena enn lider koumsa, kom enn lider koumsa dan lakominote, be nou kontrol lemond. Malerezman, nou bann lider, ke se swa internasional e nasional, zot koumsi bann poupet ki pe atann lord pou reazir. Me kouma nou pou kapav retrouv nou glwar ki ti exist dan lepok Abu Bakr radiyallahu anhu? Kan Abu Bakr radiyallahu anhu finn pran desizion pou fer jihad, pou fer jihad kont bann mizilman ki ostil. Bann mizilman ostil ki ti refiz pou donn zakat. Abu Bakr inn pran so desizion antan ke le kalif. Omar bin Khattab radiyallahu anhu, so pros kolaborater, so lame drwat, vinn koz avek li, dir, "O Abu Bakr, كيف تقاتل من قال لا إله إلا الله؟ Kouma to kapav pran desizion pou lager kont bann ki finn dir لا إله إلا الله? Alor donk, Abu Bakr radiyallahu anhu finn pran so desizion, bann sahaba pa pe dakor avek so desizion, me Abu Bakr radiyallahu anhu, intranzizan, konvink dan so desizion, pe inport ki dimoun dir, li dir, "والله لأقاتلن من فرق بين الصلاة والزكاة." Mo fer serman lor nom Allah, mo pou konbat selwi ki diferansie ant salat e zakat. Ki vedir, selwi ki diferansie ant lobligasion salat e lobligasion zakat. Si enn dimoun trouv salat obligatwar, zakat pa obligatwar, pou mwa, savedir li'nn renons Islam. والله لو منعوني. Mo fer serman lor nom Allah, selwi ki pou opoz mo desizion, mo pou lager kont li si. Sa se pozision ferm enn lider mizilman. Me eski nou ena sa lider la zordi? Kouma nou kapav retrouv nou glwar? Kouma nou kapav regne kouma nou'nn regne pandan plis ki 1000 an? Nou'nn regne lor later. Lemond, nouvo mond 2025, pandan plis ki 1000 an. Islam finn gagn 1450 an apepre. Pandan 1000 an, lemond islamik finn dominn lemond avek sa kalite lider. Me kan ou perdi ou dignite, kan dounia rant dan ou leker, kan lafreyer rant dan ou leker, lafreyer pou lennmi, kan latasman avek dounia, kan le lix pran le desi, kan le konfor pran le desi dan ou lavi, definitivman, ou pa pou vinn sa lider la. Savedir, sa oummat la, li orfelin de sa kalite lider. Li orfelin de enn lider ki reprezant enn konviksion. Ki kafir dir, ki mizilman fasik dir, kisannla pou reazir, Islam sa, mo pou fer sa. Islam dir sa halal, mo pou dir sa halal. Islam inn fer sannla haram, mo pou fer sa haram. Islam inn dir mo bizin leve pou fer jihad, mo pou fer jihad. Mo ena 100 dimoun, li ena 1000 dimoun, Allah pou avek mwa. Tank nou pena sa lider la, nou pa pou kapav retourn ver sa siperiorite ki Allah finn promet nou. وكان حقا علينا نصر المؤمنين. Allah dir, enn drwa, enn hak lor mwa pou mo donn viktwar bann krwayan. Me krwayan la, fodre li retourn ver sa ideal. Nou bizin enn lider. Alor nou, dan nou kontex lokal, mo reiter, mo dir mo propozision a bann lider ki ena azordi. Oparavan, nou bann lider, oparavan, dan lepok Abu Bakr, Omar, bann kalif, e osi bann tabi'in, nou bann lider ti bann reprezantan de la kominote, bann dimoun ki ti klervwayan, ki ti ena lexperyans par rapor a lapolitik, ki ti ena lexperyans militer, ki ti ena enn fler, vedir enn fler ki zot ti kapav, zot ti ena bann intwision par lexperyans, me osi zot ti ena enn bagaz solid Islam. Zot ti konn zot din. Lerla ki sa bann dimoun la, kan zot pran zot desizion, non pa par pasion, non pa par lignorans, non pa par presion. Alor donk, nou reiter nou propozision a sa bann lider, ki Allah gid zot, ki Allah donn zot so soutien, tank ki zot dan le drwa semin. Me pou res dan le drwa semin, sa bann lider, sa bann minis, ki zot finn gagn enn pos par vot de bann mizilman. Sa bann politisien ki'nn eli, ki finn reprezante dan parlman pou reprezant lakominote, alor se lakominote ki finn vot zot an retour. Alor nou propoz zot, zot bizin gagn enn formasion kontini lor Lislam. Zot bizin gagn enn formasion spiritiel. Enn fwa par semenn, enn fwa par mwa, zot bizin ouver laport, donn loportinite bann dimoun ki'nn aprann din. Sete koumsa alepok. Bann lider, bann kalif, bann lerwa ki ti ena alepok, bann sultan, alor zot ti toultan rod konsey, sers konsey avek bann ki Allah finn donn zot konesans din. Alor sa bann depite, sa bann politisien, sa bann minis mizilman, li zot devwar, si zot anvi ki Allah kontign lezot reprezantan de la kominote, ki zot ranforsi zot bagaz islamik. Alor, sers konsey, met randevou, laport ouver, ninport ki ler, ninport ki zour. Alor, rapel, profit bann ki ena iman. Zot bizin gagn rapel konsernan lamor. Zot bizin rapel konsernan hisab, zot pou al rann kont. Zot bizin gagn le rapel kont ke sak sou zot pou al rann kont. Zot bizin gagn le rapel kont ke faver Allah, zot pou et kestione pou sa. Zot bizin gagn le rapel kot responsabilite. Zot bizin al dir ki zot finn fer, responsabilite ki Allah finn met dan zot lame. Alor, tre inportan, enn leadership ki for pou ki nou kapav retourn ver sa semin de la viktwar, de la glwar. Enn leadership solid, enn leadership ki solid, ki pa inflianse e ki napa per. Ziska zordi, nou pa trouv li. Alor donk, fode pa nou rev tro boukou. Se sa le komansman, nou bizin retrouv sa kalite leader la. Nou bizin retrouv sa kalite leader la. Dezieman, frer an Islam, kan Imam Malik pe dir, "لن يصلح آخر هذه الأمة إلا بما صلح أولها." Sa oumat la, li pa pou retourn so grander, li pa pou retrouv so grander, exsepte kan li fer parey kouma avan. Dan lepok Rasoulillah, sallallahu alayhi wa sallam, dan lager de Badr, dan lager de Uhud, bann prizonie ti gagn drwa aste zot liberte an esanz, partaz zot konesans. Partaz zot konesans. Le Profet, sallallahu alayhi wa sallam, ti met lanfaz lor lakonesans. Sa oumat la bizin vinn enn oumat ki ena konesans. Konesans reliziez e konesans dounia. Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, so dinn Allah finn koumans par Iqra. Dinn Allah, so siperiorite baz lor lakonesans. E Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, finn ankouraz lakonesans e finn donn liberte bann prizonie, selwi ki partaz zot konesans. Alor, enn oumat ki pena konesans, se enn oumat ki pou viv sou explwatasion. Nou bizin ena konesans. Dan oumat bizin ena plizier kategori de dimoun, de bann dimoun, sirtou bann zenn, sirtou bann mwin zenn, bizin kontign aprann, bizin kontign perfeksione. Parski zordi pa demin, oumat la pou bizin twa, to fami pou bizin twa, to masjid pou bizin twa, bizin ena konesans akademik. Konesans akademik, li pou evit explwatasion. Tan ki enn dimoun ena konesans akademik, li pou protez li kont explwatasion bann ki intelizan. Kan ou bet, kan ou pa'nn al lekol, kan ou pa konn lir ant lelign, kan ou pa konn enn kontra ki ena ladan, ki bann trik ladan, ki bann ti trik kasiet, bann piez kasiet, pe fer ou ekrir, ou al lapolis, lapolis pe ekrir ou lanket, ou pa pe kone mem ki li pe mete, ki bann loophole ki li pe mete, parski ou pena konesans. Kan ou pe al kot enn avoka, ou pa pe kone mem ki li pe ekrir. Li fini fer deal ek lot avoka la, li ou pa pe kone. Ou kouma dir enn betay, ou pa konn nanye. Kan ou ale, ou al fer kontra pou aste enn later, oubien pou al fer enn kontra biznes, ou pa kone. Alor donk, lakonesans, li evit explwatasion. Dimoun pa kapav explwat ou. Enn kominote ki ena lakonesans, li enn kominote ki pou dominan. Alor, azordi, frer an Islam, kan ou trouv bann Izraelien, bann Zwif, zot pe kontrol lemond. Kouma zot pe kontrol lemond? Se pa enn baton mazik ki zot pe kontrol lemond. Kan ou trouv dan tou domenn, finans, zot kontrol finans. Diaman, zot kontrole. Lor, zot kontrole. Zarm, zot kontrole. IT, tou sa portab ki dan ou lame la kontrole par bann la. Tou elektronik kontrole par bann la. Ou kone kifer? Parski dan sak lakaz enn Yahoud ena enn PhD. Alor nou mousalman, dan sak lakaz mousalman, pre pou ariv sa staz la, dan sak lakaz mousalman ena enn droge oubien enn ki'nn al fer prizon. Me kouma nou le nou ranplas zot? Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, wi, li met nou pou ranplas lezot. Kouma nou pou ranplas lezot, frer an Islam, si dan nou lakaz, olie ena enn PhD, nou ena bann dimoun ki pena konesans, ki dan ladrog, ki sort dan prizon e ki pa konpran nanye. Alor donk, tou kitsoz lor dounia, ena enn prinsip sa. Lakonesans fer ou diriz lemond. Parey kouma nou bann anset ti koumsa, lakonesans ti donn ou kontrol. Nou'nn rezet lakonesans, nou'nn donn lezot kitsoz priorite. Alor donk, lakonesans, li tre inportan, frer an Islam. Trwazieman, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou enn zouti ki nou pa pe servi li korekteman. Nou pa pe servi li korekteman, frer an Islam, se ki Allah finn met barakat dan lame e dan pos bann mousalman. Pe inport dan ki sitiasion, mousalman la, li pa pou mank manze li. Mousalman la, alhamdulillah, nou pe koz dan kontex Moris, li pa mank manze. Alhamdulillah, dan so frizider ena nouritir. Alhamdulillah, li ena larzan. Alhamdulillah, li fer lasarite. Alhamdulillah, ena boukou bann evennman ki montre ki kantite for ekonomikman, sa kominote li for. Me sof ke, frer an Islam, parey kouma enn ti brans, kan li tousel, kan ou trap li ek de ledwa, li kase. Alor ke si ou met tou ansam, li vinn enn gro rotin ki inkasab. Pa fasil, parski li solid. Alor nou, frer an Islam, se ke Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou larzan, nou bizin vinn ekonomikman pwisan. Nou bizin vinn ekonomikman pwisan. E sa, li vinn par sakenn ed so prosin. Kouma Islam finn dir, kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne. Ed to prosin, donn li larzan, siport li materyelman, napa gard zis pou twa, napa gard zis pou to zanfan. Petet zanfan to frer kapav benefisie twa plis ki to prop zanfan. Kapav zanfan to frer benefisie oummat, kouma to zanfan ziska 1000 an pa pou benefisie oummat. Alor, nou bizin retourn dan sa nivo ki nou ranforsi nou kote ekonomik par sakenn antrede nou frer, wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Allah subhanahu wa ta'ala finn met Baytoul Mal. Allah subhanahu wa ta'ala finn met Baytoul Mal. Baytoul Mal, se enn pool, se enn, vedir, enn fon komin ki tou mousalman, parey kouma enn rezervwar, ena plizier larivier ki pe vinn zet dan sa rezervwar, sa Baytoul Mal la ti sipoze koumsa. Isi ramas larzan, lot kote ramas larzan, partou ramas larzan, li retourn dan sa fon Baytoul Mal ki nou kapav fer boukou bann travay. Frer an Islam e ser an Islam, enn ti lexanp ki nou pou done pou zot kapav konpran ki nou pe rod dir, pou ki nou petet Allah subhanahu wa ta'ala kapav kre sa deklik dan nou lespri e dan nou bann desizion, kouma li fasil pou nou kapav devlop enn Baytoul Mal e ki nou kapav fer avek Baytoul Mal kan nou ena sa kantite larzan, dan kelke lane, nou sanz nou sitiasion pou le meyer. Nou vinn enn kominote ki siper pwisan dan Lil Moris, kot nou parol li vinn enn bargain, kot nou parol, vedir, bizin pran kont, kot nou pozisionn nou, alor donk ena desizion a pran. Alor donk, pou sela, fodre, an trwaziem lie, nou ranforsi nou ekonomikman. Parski zordi, frer an Islam, sabotaz intern e sabotaz extern. Sakenn sabot zot frer. Li pe fer travay, ou fer travay, ou met problem, ou met difikilte lor li, ou al fer konplint, ou al get minisipalite pou kapav boykot li, ou al get so permi. Kifer? Parski li, dan ou lespri, li ou rival. Ou pe bliye ki takdir, ki rizk, inn fini marke dan kadar, kantite ki ou pou gagne, mem enn lagrin diri anplis ou pa pou gagne, me selman sa zalou ki ena dan nou, sa legois ki ena dan nou, sakenn bann zot kamarad. E li bon, nou pe fer li gradielman. La, la, nou pe mont enn sant ledikasion. Ena enn bay ki Allah pou pran li kont, li, li pe met bar dan larou pou mousalman pa resi, pou mousalman, zanfan mousalman pa etidie. Parski nou ena enn gran vizion, pa pou nou sa, de trwa lane, mo pou al pouri anba later apre la. Batiman la, li pou la, li pa pou mwa sa. Pe fer sa pou bann zenn mousalman. Pe fer enn batiman avek enn nouvo filozofi, enn nouvo kalite vizion pou bann zenn fi, pou bann zenn om, pou bann mwin zenn, pou zot kapav al dan sa ligne ki nou pe dir. Me selman, kisannla pe vinn blok sa travay? Iblis? Non. Yahoud? Non. Kisannla, moushrik, Hindou? Non. Laskar Harami ki pe vinn blok sa. Laskar Harami. Sa bann kalite dimoun ki pou detrir sa oummat, sa kalite dimoun, sa kalite nivo egois, parski pe ras so trankilite. Get ki so rezonnman. Zot pe ras mo trankilite, zot pou vinn disturb mwa. Later pou Allah, legalman pena okenn problem, me magouy a tou nivo. Problem akida rant ladan. Problem akida, problem akida, pa nou akida sa, sabot li. Bann gran, gran dimoun dan gran, gran linstans, e pa mem akida, nou kraz li. Li pa kone ki, kan kafir la pe get twa, kan demin pou ena bann travay kont twa, pa pou dir twa sunna, sunni, tablig, tawhid, to enn sel mousalman, me selman sa kalite morsle, zot morsle zot lespri la, zot detrir zot mem. Otodestriksion. Alor, kouma nou kapav sorti dan sa problem, frer an Islam, avek sa kalite mantalite? Fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer li retourn a larezon, swa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer so plan dezwe kont limem, parski inposib ki enn travay osi inportan, lanfaz lor formasion, formasion de bann mousalman, enn de bann kiksoz ki bon, mo dir ou pou montre ou ki lanpler nou pe koze, se ke nou ena enn proze ki apel Woman Empowerment. Harami pe anpes nou fer sa, harami. Nou ena enn proze ki apel Woman Empowerment. Komie mousalman, komie madam mousalman vev? Komie madam mousalman pa'nn marye? Komie madam mousalman pe viv tousel? Pena ledikasion. Pena ledikasion. Zot pena, zot finansierman feb. Alor ki bizin fer zot? Les zot vinn toultan depandan lor sant, enn ti bout tal lame, enn ti genn, enn ti zakat, enn ti bwat sardinn, enn ti bwat, vedir lafarinn, oubien nou donn zot sa sipor ki zot demin zot kapav leve. Alor nou, nou pe anvi fer enn program ki demin sa bann ser, zot kapav konn lir, zot kapav al fer zot demars, zot kapav al met enn lantre lapolis, zot kapav al reklam zot drwa dan bann instans, zot kapav pran zot sitiasion an me, zot pa vinn depandan lor lezot. Sa se enn de bann proze ki nou ena, me selman, kouma nou dir, mousalman mem ki to danze. Demin, frer an Islam, kan to pou trouv sa oummat, sa kominote mousalman, pe gagn persekision bout an bout, napa pwint ledwa X, Y, Z, napa pwint ledwa lezot. To mem ki pou detrir twa. To kalite mem ki pou detrir twa. Par rapor a diferans akida. Akoz diferans akida, to pou detrir to relizion, to pou detrir to din. Avek sa mantalite la, nou pa pou al lwin, frer an Islam. Alor, kouma nou dir, swa Allah subhanahu wa ta'ala gid li, swa Allah fer so plan vir kont limem. Wa salli Allahumma ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, 100 milion roupi, ki larzan sa? Pa enn bel larzan an 2025. Ou kone komie zakat mousalman tire par lane? Ou kone komie dimoun dan Lenn vinn pran par 30, 40 milion ale? Par 300, 400 dimoun sort dan Lenn, vir ki tourn, tourn ki vir, hafiz Koran. Zot bizin konpran enn zafer, frer. Alor, ena boukou bann pei, par lapovrete, paran la, li met li dan Darul Uloum. Li pa'nn met li Darul Uloum pou li vinn hafiz Koran, li. Laba, li gagn manze, bwar. Li gagn ti plas pou li reste. Li gagn ti twa pou kouver li. Li vini, li vinn hafiz, parski ou get halat sa bann hafiz la, pena din dan zot. Nou pa pe dir tou, hein, me nou dir sistem la koumsa, mo'nn fer Pakistan komie lane, bann ki dan Lenn konpran. Alor, ou pe krwar ladan, nek montre ou ti zanfan, ti baba, ti sa, ou nek pe pran ou larzan, par 30, 40 milion dapre kalkil ki nou finn fer, pe al andeor. Parey koumsa mem, frer an Islam, kantite charite ki sa kominote done, bann magazin, bann gran, gran firm, individielman, dan bann plas, komie par zour, par 30, 40 mil roupi pe ale dan lasarite. Alor donk, sa sarite la ki li reprezant 5 roupi, 10 roupi, 15 roupi, 30 roupi, me kan ou gete 40 000 roupi par zour, alor li fer apepre 12 milion dan enn mwa, li fer 120 milion dan enn lane. Ou ena 30, 40 milion pe al dan Lenn, pou nanye pe al dan Lenn. Alor, ou trouv ou avek enn 100, 200, 300 milion roupi dan ou lame. Ou kone komie flat ou kapav monte? Par lane, ou kone komie flat, apartman pou bann madam vev, pou bann orfelin, pou bann vie dimoun ou kapav monte avek 300 milion roupi? Ou kone komie bann sipermarse kot bann mousalman gagn pri koutan, bann ki pov, zot gagn pri koutan? Zot pa bizin al pey kiksoz ser, zot kapav, zot gagn dan sa sipermarse. Ou kone komie zanfan briyan ki res lor Crown Land, ki res kelkepar atraver Lil Moris, ki bann zanfan ki pa pou al lwin, pa akoz zot briyan, zot pli intelizan ki ou zanfan, ki mo zanfan, me selman sitiasion li koumsa ki zot pa pou kapav al kontign aprann parski bizin al ed papa vann pistas. Bizin al ed papa koup kann dan karo. Alor, li aret lekol Form 4, kot li ti kapav sort lorea, kot li ti kapav al fer so letid alexteryer. Alor, nou ena sa larzan la dan nou lame pou kapav fer sa bann dimoun vinn bann intelektiel. Nou ena sa larzan la dan nou lame pou nou kapav mont bann apartman. Nou ena sa larzan la dan nou lame pou nou kapav fer bann proze konkre. Nou ena sa larzan la pou nou kapav fer kiltivasion. Nou ena sa larzan la pou kapav aste bato lapes. Nou ena sa larzan la pou kapav fer lelvaz. Nou ena sa larzan la pou kapav fer bann institision, vedir pou lakominote, pou konsolid lakominote. Me frer an Islam, Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, "ولا تنازعوا", napa diskite, "فتفشلوا", zot pou afebli, "وتذهب ريحكم". Alor donk, tou sa ki ou pou fer pou al dan delo. Alor, Baytul Mal li inportan, bizin retourn dan sa direksion la, nou bizin met nou ego dekote, nou bizin aret lager vinn sef, nou bizin aret lager vinn sef, nou bizin met lintere de lakominote devan, met sa bann proze konkre pou ki nou bann zanfan li gagnan dan kelke lane ki pe viv. Alor nou ankor dan enn moman kot la nou pe kapav respire. Petet demin, frer an Islam, sa ki pe vini, sa ki pe vini bien danzere. Dan enn 50 an, ou pa pou travay, ou pa pou ena travay. Alor, tou bann kiksoz ki pe, teknolozi pe vini, pa pou bizin ou. Pou kwi dipin, pa pou bizin ou. Pou koup kann, pa pou bizin ou. Pou koud linz, pa pou bizin ou. Pou ninport, tou travay pe vinn, vedir atraver ki bann ki kone, kone, bann robo ki pe ranplase. Dan Lasinn, inn fini koumanse, dan Lamerik, inn fini koumanse. Dan 50 an, si Allah gard bann zenn ankor vivan, zot mazinn mo parol, exsepte si Allah desid otreman, ou pa pou ena travay, ou pou mars lor semin, ou pou vinn dan, vedir vann ladrog, ou pou rant dan delinkans, e se enn mwayin pou diminie popilasion mondial. Se enn mwayin pou diminie popilasion mondial. Zot inn rod fer li atraver bann viris, pa'nn kapav, li pa'nn marse. Alor, pou ena enn lot kalite swisid silansie, kot la, dimoun pa pou ena travay, pa pou ena manze, sakenn pou manz zot kamarad, pou res sa elit ki, vedir pou kontrole avek zot teknolozi. OGM, ou pa pou plante, ou pa pou kapav plante. Sa lagrin ki ou ena la pa pou pouse. Tou sa bann lagrin, kiltivasion pa pou dan ou kontrol. Azordi, frer an Islam, bann pousin, poul, pena dan kontrol sertin dimoun. Ou anvi fer lelvaz poul, ou bizin aste ek bann la. Pena zordi. Ou pe pran avek bann gro, gro, vedir bwat, zot ki fer inkibasion e zot donn ou, me selman ou pa pou kapav fer sa ou. Zot fini kontrol bout an bout. Nou bizin reazir avan tro tar, frer an Islam. Li pa zis enn zafer ador Allah, pratik namaz, non. Nou bizin pran li enn package net, kouma Imam Malik finn dir. Nou pa pou retourn nou glwar tank nou pa retourn dan sa leta ki bann la ti ete. Alor, pena okenn dout ki nou din, nou soumision, nou konba pou fer Allah plezir, nou latasman pou axirat, nou pa les nou leker atase ek dounia, nou pa vinn aswafe larzan, me osi, frer an Islam, nou aprann, nou vinn intelizan e nou marye pike ansam dan nou larzan pou nou fer sa din la avanse, pou nou fer nou bann zenn zanfan kapav reisi, inshallah. والحمد لله وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.